Pi 50, kok 25. Pakai awak pin tombola di malam, Pak. Tu ndak mungkin nak balanjo di kadai urang. Tu pakai. Ketek-ketek lah baraja korupsi. Jan lagi tahu apak lu je urang. Ini kecek abang panduto tu nah. Sebelum kalian nonton video ini, alangkah baiknya kalian subscribe dulu channel ini, guys. Dengan mensubscribe channel ini, artinya kalian mendukung channel ini untuk bisa lebih maju lagi, guys. Pengeluaran kini, bulan kini kok beda yo? Makin saketek se pitih. Cek-cek yo. Beda. Ha, nambah angin se sahari 6.000. Nambah angin a ko? Numbok ban ge, 10.000 lo sahari. Eh, ko ndak beres lo ko. Eh, ndak korupsi ko. Eh, beko diagiah ko ka bos, awak lo nan kecek nah, korupsi. Ah, ko ndak beres lo ko. Oh, dilapor ka bos. Awak lo nan pandai ko. Lapor ka bos. Ndak nyo abih becak dak lah. Mambawo samandai. Pak. Eh, Aca. Manga, Pak? Iko ah, lah guyah-guyah becak Aca. Padiah sa dek urang ah. Oh, anak bausaho eh. Ndak nah tu. Nah, iko, Pak, ngecek pengeluaran wak kini, Pak. Baa pengeluaran kini? Yo, bulan kini jo bulan patang beda pengeluarannyo, Pak. Beda? Caliak. Cok deh, Pak, deh. Baa bedanyo kan? Nampak ado barang. Ha, ko deh, Pak, yo. Awak jalan yo, Pak, ah. Deh. Ah, masa iyo manambah angin sahari 6.000 dah, Pak? Sahari nambah angin 6.000? Iyo, manambah angin ah, itu. Yo. Ko acok lai, Pak. Manumbok ban, sahari 10.000 lo. Tiok hari nyo numbok eh. Iyo. Ai, ko nyo pareman awak mah. No urang ko mampareman awak mah. Ndak ka mungkin eh, ndak masuak akal. Ko ndak beres lo, Pak. Masa iyo siso pitih awak kini 17.500, Pak. Woi. Awas ko, batatar yang ko. Ko alun tibo yang lah jam bara ari ah. Cuma, Pak, ko calapor, Pak, ah. Banyak korupsi nak urang tu, Pak. Bisa jadi nyo korupsi mah. Ah, ko lah calapor, Pak, ah. Ah, jadi, makasih banyak, Dica. Yo, tak salah, Pak, milih Dica. Ah, iyo lah, Pak. Pailah karajo dulu, yo. Itu deh. Ah, deh, Pak. Deh. Pai dulu, Pak. Iyo, Pak tunggu lah, kan. Ah, deh, Pak tunggu nyo dulu sabanta. Ayo, Pak. Kunci Inggris ko ditunggu nyo ko mah. Ndak mangaku nyo sorang-sorang buku, kuasonyo korupsi. Den kunci nyo ko. Jam 10. Caro tu. Tunggu Cino siko lu. Telepon dulu. Gino awak, awak kanai-kanai katai biko urang gaek tu ko ni. Halo, assalamualaikum, Namo. Waalaikumsalam. Di mano? Ko jalan ka Atlantik, Bang. Oleh alun pai lo, oleh. Abang alun pai lo, no. Samo awak pai apak deh, no. Hah? Samo awak pai apak deh. Apak? Yo, abang alun pai lo, Bang. Tarambek ado di andong bola di malam, ah. Mau samo tarambek, Bang? Eh, anu lah, abih tu pulsa manelepon. Mati lah sinan. Awak bertiga. Balai-balai bila lambek apa? Eh, kompor tinggal lah. Kemana? Tu lalu gadang tu situ ah. Gua agak capek, Sek. Mana gagah tadi ah? Wah, bawa kopi je plastik se lah. Tu. Balik, bagi adaan umur nah. Gagah talambek tu. Oke, tu, Bang. Mungkin model itu minum, ko tingga lah salero Cino siko. Indak. Datang situ ah. kopi ngah. Tu bah, taruih lah, Bang. Caro. Ko lah berang, Bang, awak, Bang, jam bara lah hari lah. Pitih kan tapakainyo Bang tu limo no. Ha. Oke, bala dek Bang lah. Indonesia main bola patang. Ha. Final SEA Games patang. Tu Bang, ndak mungkin Bang di kadai urang nak minum Bang, nak lanjua Bang dah. Tu baa caro lai ni, berak dek bos ko ah. Pakai Bang dulu limo. Berang bos ko awak ka Bang. Kalau iko sabano. Wah. Gin se kapak dulu limo. Waduh, waduh pak kuak. Jadi sampai dulu limo. Tu? Nocek dulu limo. Dia dak bawa aku tu. Berang. Tak ado, wah, ado. Bekuak, bekuak pi mojek baliak. Bek pitih ni kan. Kau cari kini. Kau cari iko lu. Pacik no kuan duduak bali pulsa, kau lanjua iko di jalan. Jadi kau dak ado dapat bali bos ko, Bang? Dak, kerja saya tinggal rumah, Pak, eh. Hah? Dulu bia mangopi dulu, bia semangat, ah, jiwa raga, Bang. Ya, guys, ya, Bang, ah. Tengok baduo taruih mah tu harus adil lah. Iyo. Baa raso. Dah kau kan request dia, ah. Bah. Bah. Dak ado raso-raso, Bang. Dia minum kopi ndak lah, capek lah. Kau terlambek lah, tambah terlambek awak. Beko tinggal lah selero Cino siko, dak batuka raso kopi lai. Raso kopi-kopi, ya, campur-campur tomat, campur-campur air, Bang, kan? Itu, Bang, mau ada. Lai, Bang, lai, elok urang lah. Oh, ha. Ingat nama kecil tadi lah. Ha. Kalau lai ndak ado apak, ha, alhamdulillah. Tapi kok adonyo, tadi tido limo ring. Tido limo. Ni yang selalu. Oh, saya kecil saya tinggal rumah. Ha, deh. Lah, Bang, cayo ka Cino nah, ha. Ya, deh, Bang. Best friend. Yo, kita mojek. Mojek lagi. Kencang, kencang, Bang. Wah. Memang lari insan. Udah berkolek. Mojek, Bos. Mojek tu gitu, dari am dia tu, dorong. Lah tigo ari ku memang tak tantu, Pak, bilo abon becak tu. Sepik. Udah berkolek. Tembai dia kunci dia tu, ah. Lah baraja-raja ndak jujur awak sorang-sorang. Yo, ndak jujur baa, Bos. Amak suruah patang. Patang palatang becak ko ndak lah basuo. Iko pagi hari lah, alah nak malarian becak lah liak. Iko asisten lah malapor. Dalam bulan kini ko jauah bana penurunan lah. Mas Ramadan. Hei, hei. Tu bos ah, 25. 25 dapek lah, becak. Ya, Bang, mau pulih. Ah, manyo. Bako bagi-bagi pitih, beda-beda lataknyo surang ni. Manyo, keluar. Mambecak lah baraja korupsi. Pi 50, buka 25. Pakai awak pin nonton bola di malam, Pak. Tu ndak mungkin ndak lanjua di kadai urang. Tu pakai, tak. Astagfirullah. Tekiku mambecak tu ari, marasai Pak ni. Lai ka mungkin Nisa lah malapor tadi, manumbuak ban tiok ari awak, manambah angin 6.000 lah tiok ari. Angin a awak tambah di ma awak nambah angin 6.000. Bannyo acok kurang angin, Bos. Tak ganti ban lah, Bos. Ban lah botak. Aka awak nak main surang-surang. Ko lah ilang pitih 25. Apak nak tahu dah. Hari kini ko setoran harus labiah iko. Kalau ndak, awas, aduh, risiko nanti. Oh, indak, Bang, Bang. Indak, indak, kuah kunci Inggris ko main ko ni. Pailah mecak lah. Ketek-ketek lah baraja korupsi. Bana ka rugi perusahaan, rugi negara ini. Korupsi, korupsi. Aduh. Pek no. Cubo, cubo, cubo. Bacaro we lah, tapi tadi lah bakecek an ka Cino. Jan lagi tahu apak lu jo urang. Tu nyo kecek abang panduto tadi nah. Kuat tadi, abang. Anu, dah. Gaek lah panduto. Buat becak, Wan. Ya Allah, masa iyo? Siso pitih lah tingga 17.500 se kini ko. Rancak! Setoran pedang mah. Baru gitu. Tidak apa. Cubo deh, Bang. Lebang, Bang, lebang aja. Ini Bang kecen tadi. Ha. Lu kecen apa? Ini kecen Bang, Bang Diko. Kuat ni, Bang. Buat lah becak, Bang. Cuma nak lah Bang Jeff putih tadi. Bilang liak nak amak, lupo ni nak bang, kayak perlu tu. Susah, susah, susah.